Oke teman-teman, sekarang gue mau jajak alam lagi teman-teman, sambil camping, sambil nanti gue nyari bahan makanan teman-teman. Kebetulan sekarang gue gak mancing teman-teman, gak nege nggak mancing. Sekarang gue mau ikat burung sawah teman-teman. Kebetulan kan di mari habitat burung sawahnya masih banyak teman-teman, dan burung sawah juga kan bukan yang dilindungin gitu kan. Nah makanya nanti rencananya gue nggak mau ngedirin tenda di mari teman-teman. Nah terus nanti malamnya gue mau jajak alam sambil gue ikat burung sawah teman-teman, burung tikusan. Di mari burung tikusan masih banyak teman-teman, burung tikusan, burung keruak-keruak. Kalau burung bango mah siang, oh ya gini mah nggak ada. Nah sekarang Bang Tiar lagi mau persiapan masang atapnya teman-teman, layaknya biar nanti kalau hujan kita tetap aman. Tenda juga kita bawa teman-teman, serta kelengkapan buat masak udah jos teman-teman. Nah kan gue mau persiapan masang atap dulu teman-teman. Kesian Bang Tiar, kangkang ringkihnya gini bantuin. Gimana Bang? Bukan ada talinya Bang? Hah? Ada. Atapnya. Ini tuh enggak ada kali. Enggak, yang biru ada. Tuh panjang. Teman-teman. Jadi lokasinya ini di pinggir rawa-rawa ya teman-teman. Nah di sebelah kiri gue ini perkebunan jati teman-teman, perkebunan jati yang udah lama teman-teman. Bukan perkebunan jati, udah belakangnya itu udah iom banget teman-teman, udah galak banget. Nah ini kebetulan ada space tempat teman-teman, lumayan agak ya kalau buat ngedirin tenda gue rasa aman lah di mari. Nah ini gue mau ngedirin atapnya teman-teman. Nah kita lanjut teman-teman, kita lanjut lagi teman-teman. Nah teman-teman, tenda gue udah jadi teman-teman. Tadinya kita sono Bang ya? Iya, nyamuknya nggak tulungan. Tadinya kita dengan tenda sono teman-teman. Nah, itu teman-teman, nyamuknya, kita habis digerebek nyamuk Bang ya? Habis. Digerebek teman-teman, nyamuk yang warna bule itu yang galak banget tuh. Nyamuknya mah atuh, rakyatnya banyak. Iya, kita bang bingung tepak sono, kita agak kuat teman-teman. Akhirnya kita geser teman-teman. Karena tadi lokasinya agak gelap Bang ya. Agak gelap, jadi nyamuk betah di situ. Iya, nyamuk betah, jadi kita bikin tenda di situ jadi bahan perhatian dia teman-teman. Nah, habis kita dikepung teman-teman, kita nyerah dia angkat tangan, kita geser ke sini teman-teman. Nah, kita nanti rencananya yang tadi kita omongin nih Bang ya. Iya. Nyari burung malam. Nyari burung malam. Tikusan. Burung tikusan, burung pak-pak. Kalau ikan ya mungkin ya kalau ada kita ini, tapi kita kepala ikan nggak bawa ya temen ya Bang ya. Kagak. Kita nggak Anunya bawa. Tajurnya nggak dibawa. Nggak bawa tajur teman-teman. Ya kita nanti sebisanya aja dah. Kali nanti teman-teman sambil kita nunggu buruan, kita nanti mau bakar singkong, ada singkong aja teman-teman. Kita nyawisin singkong. Sambil nanti kita bikin api unggun. Sambil kita nanti ngopi-ngopi teman-teman sambil nunggu buruan. Nanti kita lanjut lagi teman-teman. Ya, oke? Yo. Kita masang pikatnya di sono teman-teman. Tuh, masang pikatnya di sono. No. Sengaja kita kasih lampu ya Bang ya. Biar nyamperin teman-teman. No, kita pasang pikat sama MP3 ini di sono no. Nah, burungnya di sono teman-teman no. Pulau. Tuh, di pulau ini tuh. Burungnya di situ teman-teman tadi udah nyautin juga Bang ya. Udah ngerespon kuak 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 ya. Nah, kita pasang anu sini teman-teman. Kita tunggu teman-teman. Kita juga pasti nyamperin ya Bang ya. Nyamperin. Tunggu agak sabar dikit teman-teman. Kalau nunggu burung sawah kayak gini agak lama memang lumayan. Sabar sedikit. Tapi kalau misalnya nanti dapet, wah gurih banget teman-teman dagingnya ya Bang ya. Iya, munel. Munel banget teman-teman. Kayak puyuh. Kayak puyuh. Oke teman-teman, sambil nunggu casan aki dikit aja Bang. Robet kakinya. Aki kita robet teman-teman. Jadi tadi buat hidupin lampu tembak nih. Robet, nah kita cas dulu sambil kita ngapain nih Bang? Bakar singkong. Sambil kita bakar singkong. Bakar singkong tuh, plastik. Kita bakar singkong, jaga-jaga kalau kelaparan ya Bang ya. Ini justru angin malam bahaya kalau lapar. Kalau perut kosong kalau malam-malam tuh bahaya teman-teman, apalagi di tempat terbuka kayak gini, takut masuk angin. Angin duduk ya Bang? Iya. Jangan sampai teman-teman, amit-amit. Jadi kita tadi itu teman-teman sebenarnya udah hampir kena ya Bang ya. Iya. Bahkan udah kena tadi teman-teman. Bang Tiar itu udah ngesut satu ya Bang ya. Gua sampai turun-turun ke bawah teman-teman, sampai telanjang gua buat ngakalin tuh burung. Ternyata burung kita kalau kena ngelem ya Bang ya. Ngelem. Ngelem teman-teman. Tadi gua sempat di shoot sama Bang Tiar satu ya teman-teman. Karena gua yang megang kamera nggak ke record. Untung ke bawah teman-teman, ngubek-ngubek tuh dalam airnya sepinggang, tapi nggak ada burungnya teman-teman. Mungkin udah tenggelam ya ke bawah. Nah tadi kita sempat nyanggung juga ya Bang ya. Kita lanjut nyanggung berapa jam, sekitar 2 jam teman-teman. Burungnya cuma lewat-lewatan doang, sekalipun nyamperin patungnya kita mosot udah pergi lagi teman-teman. Nah sekarang kita sambil kita bakar singkong, sambil kita mau ngecas aki dulu teman-teman. Nanti kalau aki nyepul dua-duanya kita lanjut lagi ya Bang ya. Lanjut lah. Sekarang udah sekitar jam 11:30 ya Bang ya? Belum kali. Hah? Baru jam 7. Udah jam 7, lawet banget kita naik-naik tuh jam. Ya sekitar segitu teman-teman, sekitar jam 11:30-an. Mungkin nanti kita lanjut lagi sampai jam ya mentok-mentok jam 1 teman-teman. Kalau jam 1 kita nggak ada hasil, mungkin nanti kita ngelewat nyari lauk seadanya ya Bang ya. Iya. Ya yang penting kita makan, jangan sampai nggak makan teman-teman. Nah kita lanjut lagi teman-teman, nanti sambil nunggu bakar singkong matang buat ganjal perut biar perut nggak kosong. Matang banget nih. Matang tuh sebelah. Manis singkongnya. Oke Bang. Camping begini tuh udah enak nih. Enak juga emang lah. Oke teman-teman, sambil Bang Tiar mikat burung teman-teman, dia masih mikat burung ya. Nah ini udah jam 1:30 teman-teman, gue belum dapat buruannya. Nah kebetulan tadi ada pohon kelapa ya teman-teman, gua petik kelapa. Nah daripada gua makan nasi liwet nggak ada lauknya, ya gua mau numis kelapa muda ya teman-teman, buat nanti timpalan nasi liwet kelapa muda teman-teman. Tuh aku mau jadi lauk aja, aku mau bumbuin buat nanti kita mukbang teman-teman. Oh, udah pagi nih teman-teman, maka nanti kita malah kemakan. Gua bumbunya gua cawisin teman-teman ya, bawang merah, bawang putih sama cabe. Nah, ulek aja teman-teman. Nah teman-teman, bumbunya ini aja teman-teman, pakai bawang putih dah. Dan terus aja teman-teman. Oke teman-teman, sambil nunggu buruan teman-teman, nasi liwet udah matang, aku mau ngecilangin aja dah, tumis kelapa muda. Nah, yang tadi kita lihat. Ini bumbunya teman-teman, bumbunya mah ala kadarnya aja deh teman-teman. Tuh. Kita belakang di sini. Buahnya banyak teman-teman, cuman bolak balik doang, belum mantap di itunya di jangan cepat teman-teman. Bukan itu teman-teman. Teman-teman, kita makannya si liwet. Bang Tiang masih bersabar teman-teman, masih sabar banget nih menungguin. Itu jengket gue hidupin teman-teman buat cadangan. Kalau mati, kalau masih listrik, jengket gue standby teman-teman. Kita di sini teman-teman kelapa mudanya. Ganjal pakai singkong. Mantap, oi. Sayang. Makan gimana? Gimana? Ah, ya. Teman-teman, kan waktu udah pagi, kita makan seadanya aja bang ya. Seadanya ya. Ini udah enak banget teman-teman. Wangi banget teman-teman liwetnya. Kalau tadi pakai serai teman-teman, serehnya langsung nyambut dari kebun, makanya wangi. Masih gres. Masih gres. Nah, ini tumis kelapa mudanya teman-teman. Tahan teman-teman. Panas banget. Enak kelapa muda. Sedap juga bang ya? Mantap. Tadi nasi liwetnya juga teman-teman pakai air kelapa teman-teman. Karena nasi liwetnya juga gurih banget teman-teman. Ini nampol teman-teman. Oke teman-teman. Enggak bang ya? Getakan pertama doang. Ini udah mukbang gua udah kelar teman-teman. Makan malam gua. Kelapa muda juga udah dikit. Nasinya habis. Habis. Udah singkat. Gua akhiri teman-teman kegiatan Jajag Alam gua malam ini. Buat teman-teman terima kasih banyak yang udah ngikuti kegiatan Jajag Alam gua. Jangan lupa ya teman-teman dukungannya dengan like, komen ya bang ya. Subscribe, di share ya bang ya. Share. Jangan lupa loncengnya. Loncengnya diaktifin teman-teman biar teman-teman tahu video-video terbaru dari channel Jajag Alam teman-teman. Kalau ada rekomendasi tempat boleh teman-teman komen di kolom komentar ya bang. Insya Allah kalau kita ada waktu kita sambangin teman-teman, kita paranin. Ya. Oke teman-teman, gue tutup aja. Dadah. Dadah.